Di tepi sungai hiduplah seekor bango putih yang angkuh. Ia selalu memandang rendah ikan-ikan kecil yang berenang di sungai. "Bano, aku hanya ingin makan ikan-ikan besar," kata Bango dengan sombong menolak semua ikan kecil yang mendekat. Hari-hari berlalu, ikan besar tidak pernah datang, sehingga Bango kelaparan dan tidak kuat berdiri. Saat itu seekor ikan kecil berkata, "Andai saja kau tidak sombong dan angkuh, kau tidak akan kelaparan."